يا رسول الله، سلام عليك، أسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، أسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها، أنت قائدنا إلى الحضرة. يا رسول الله، أسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها، أنت باب الله والقبلة. يا رسول، سلام عليك، فاسأل الرحمن في. يا رسول الله، أنت لها، يا طبيبي يا دواء علتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في. يا رسول الله، أنت لها، يا غياثي في قضاء حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في. يا الله، انظرنا والحاضرين، واعطنا الحسنى بعافية. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وعلى ما نوى به شيخنا، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب العالم العلامة مفتي جمال الدين بن المرحوم العالم العلامة الشيخ محمد أرشد البنجري وأصولهم وفروعهم، وإلى روح والدينا وأولادنا لمشايخنا لإخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح العالم العلامة حبيب الله الشيخ Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Sukri. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. نويت أن أعتكف بهذا المسجد سنة لله تعالى. Dalam hati kita, sahaja ku beriktikaf dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Dan sunat duduk istirahat, yaitu seperti di kelakuan duduk iftirasy jua dan lamanya qadar senapas. Inilah perintah pada rakaat sembahyang dan adalah di dalamnya 14 rukun. Setelah itu, maka sunat menekankan kedua tapak tangan pada tempat sembahyang, lalu bangkit pula sarakaat lagi. Maka segala rukunnya dan membaca surah di dalamnya, dan segala perintah sunatnya seperti pada rakaat yang pertama jua, tetapi tiada di dalamnya niat takbiratul ihram. Dan adalah di dalam rakaat yang kedua itu 12 rukunnya. Setelah kita sujud nang kedua, lalu kita bangkit untuk berdiri kepada rakaat yang kedua. Nah, di situ kita disunatakan duduk istirahat sebelum naik kepada rakaat yang kedua. Nah, duduk istirahat itu duduk iftirasy. Dan lamanya duduk istirahat itu sekadar senapas. Artinya satumat aja, kada lawas. Dan waktu kita setelah duduk istirahat itu, maka sunat menekankan kedua tapak tangan pada tempat sembahyang, lalu bangkit pula sarakaat lagi kita berdiri. Nah, jadi duduk istirahat lah. Semalam sudah jua. Nah, jadi duduk istirahat, imbah kita sujud. Nah, sujud kedua, Allahu Akbar. Nah, imbah sujud nang kedua ini, lalu kita, nah, jangan langsung berdiri. Jangan langsung berdiri untuk rakaat nang kedua. Hah? Nah, jadi duduk istirahat dulu. Nah, duduk istirahat tuh kaya apa? Duduk istirahat itu duduk nang kaya duduk antara dua sujud atau duduk iftirasy ngarannya. Nah, kadarnya lawasnya seapa? Senapas. Jadi kada lawas. Sujud, Allahu Akbar. Nah, bangkit. Nah, kita kaya ini. Nah, supaya jangan panjang banar. Nah, jadi habis sujud itu kita duduk. Nah, duduk. Duduk satumat, sekadar senapas, satumat nih. Hanyar kita bangkit. Nah, bangkitnya kita ini apa? Sunat menekanakan tangan ke tempat sujud. Nah, jadi tangan kita kaya ini. Nah, tangan kita nih. Nah. Allahu Akbar. Nah, ini rakaat kedua nih. Nah, rakaat kedua. Jadi dari rakaat pertama ke rakaat kedua itu kada maangkat tangan. Kada sunat maangkat tangan. Nah. Nah. Lalu kita menggawi rakaat nang kedua. Nah. Nah, kemudian setelah itu, maka sunat duduk akan tahiyat awal. Nah, lalu kita kan menggawi rakaat kedua nih. Nah, gawiannya nang kaya apa? Gawiannya sama nang kaya rakaat pertama, ya kah? Nah, lalu kita sunat duduk akan tahiyat awal dan duduknya itu sunat duduk iftirasy. Nah, duduk iftirasy itu kaya apa semalam? Yaitu kaki kiri, telapak kaki kiri diduduki dan telapak kaki kanan didiriakan. Dan sunat mengata Allahu Akbar tatkala duduk akan tahiyat awal, serta menghantarkan tangan kiri atas paha kiri dengan menghunjurkan dia serta merapatkan segala anak jari pada sisi ujung lutut dan menghantarkan tangan kanan atas paha kanan serta menggenggamkan anak jari, melainkan telunjuk jua dilepaskan dan dirapatkan ibu tangan di bawah telunjuk. Maka lalu membaca tahiyat awal lah, yaitu At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dan mengangkatkan telunjuk kanan waktu illallah pada tahiyat akhir dan mengekalkan dia hingga salam. Nah, jadi kita rakaat kedua sujud kita lah. Nah, rakaat kedua sujud. Nah, dua kali sujud rakaat kedua nih. Nah, lalu kita tahiyat awal. Nah, tahiyat awal ini sunatnya apa? Duduknya iftirasy. Nah, duduk iftirasy, telapak kaki kiri diduduki, telapak kaki kanan didiriakan. Lalu telapak kaki kiri, telapak tangan dan jari-jarinya ini kita sajajarakan ujungnya dengan lutut kita. Dan tangan kanan menggenggam, digenggamakan. Tapak tangannya digenggam, jangan dihunjurakan keduanya. Lah, nah. Jadi telapak kanan ini digenggam. Cara menggenggamnya ini ada tiga. Nah, kalau nang di kitab ini sama di dalam kitab Busyral Karim. Nah, kaya apa caranya? Genggam tiga. Nah, tiga. Jari kelingking, jari manis, jari tengah digenggam. Talunjuk dihunjurakan. Nang ini di bawah sini baandak dahulu. Ibu jari baandak di bawah sini. Lah. Nah, ini. Nah, kaya ini lah. Ini kita membaca nang di sini dahulu. Kaya ini caranya nih. Nah, ini nang diajarakan oleh Abah Guru Sekumpul. Kacak tiga. Nah, Jadi langsung aja, pai, buai. Nah, habis sujud, Allahu Akbar. Nah, langsung. Jangan kaini kena. Nya ada jua kaini. Kena handak tahiyat hanyar nah aja. Nah, ulun kada tahu tu lah. Nah, ini kita membaca nang di sini aja nah. Nah. Dan di kitab-kitab fikih lain kaya itu jua. Nah, kalau ada nang kaya itu, ya mungkin nya ada beguru di lain. Nah, ada belajar di lain. Nah, sangka baik aja. Nya masalah fikih ini kada kawa jua kita menyalahkan orang lah. Nah, jadi memakai nang kita belajar aja. Nah, jadi apa nang kita baca di kitab ini terakhir tuntung kena lah, ulun ijazahakan lawan pian berataan dan wirid-wiridnya. Nah, kemudian kalau kita ini beijazah sembahyang ini, ada nang lain umpama sembahyang ja beijazah jua lah jar. Itu cukup kaya itu aja. Amunnya kada beijazah, umpama nih nang mendangar atau nang nya netizen nih macam-macam kan. Amunnya misalnya kada beijazah, misalnya lah nang mendangar atau nang apa, cukup berenai aja gin. Nah, cukup berenai aja. Urang sakulah ada ijazahnya kada? Nah, itu aja gin sudah. Ini urusan dunia nih. Pian sekolah SD tuntung 6 tahun ada kada ijazahnya? SMP 3 tahun ada kada ijazahnya? SMA 3 tahun ada kada ijazahnya? Pesantren 7 tahun atau 6 tahun atau berapa tahun ada kada ijazahnya? Nah, kaya itu aja gin dulu. Nah, jadi tangan ini langsung nah diganggam kaya ini nah. Nah, ini kacak tiga lah. Ini yang pertama nih kacak tiga, ini di kitab nih lah kacak tiga. Nah, jari manis, jari kelingking, jari manis, jari tengah ganggam. Nah, kaya ini. Ini posisinya kaya ini. Kaya ini dulu lah. Nah, kaya ini dulu nah. Kemudian sunat waktu lalu kita membaca tahiyat nih. Nah, baca tahiyat lah. Nah, baca tahiyat. Membaca tahiyat itu mata kita posisinya di mana? Di tempat sujud. Nah, baca At-tahiyyatul, ulun baca kitab lah. Kalau pina salah kena. Nah. Nah, baca At-tahiyyatul. Ini dilihati kena pian lah, buku-buku dilihati kena. Jangan salah baca. Bila salah baca kena ngalih. Nah. Ya salah baca. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Nah, ini waktu membaca ini pian nah. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu dirasakan di dalam hati pian. Ini dengarin lah. Ulun kada melajari pian pang. Cuma ulun menyampaiakan apa jar guru, jar guru ulun nih. Nah, jadi waktu pian membaca nah, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, dirasakan di hati pian nang membaca ni Nabi Muhammad. Lah. Nah. Nabi Muhammad membaca nih. Karena sembahyang ni kisahnya Isra Mi'raj. Ketika itu Nabi Muhammad napa mengucapakan salam penghormatan kepada Allah. Jadi ucapan Nabi napa? At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Jadi rasakan waktu mulai at-tahiyyatul itu nah sampai apa? Thayyibatu lillah. Itu rasakan dalam hati nang membaca ni Nabi Muhammad. Imbah itu pulang, assalamu alaika, assalamu alaika Ayyuhan Nabi, rasakan di dalam hati pian, bujur-bujur hadirakan, yakinakan Nabi ada di hadapan pian. Assalamu alaika ayyuhan Nabi. Rasaakan dalam hati pian, Nabi itu ada di hadapan pian. Ini sembahyang lah, lain sesembahyangan nah. Pian mun ceramah kada kulihan pang kene. Ulun yakin kada kulihan. Kada kulihan. Nang ada tu tatawaan rame. Gawi sembahyangnya pang. Nah, wallahu alam bisawab tu. Jadi alhamdulillah kita nih Pak, mudahan diistiqomahakan gini nah, bemajlis. Karena Nabi itu bemajlis. Ya kada? Nabi itu bemajlis, kada keluar Nabi itu pada majlis. Nah, jadi dirasakan nih, assalamu alaika ayyuhan nabi. Artinya apa? Salam atas pian wahai Nabi. Siapa? Nabi Muhammad. Ketika itu pian memberi salam lawan Nabi Muhammad. Maka memberi salam lawan Nabi itu bujur-bujur. Hati itu bujur-bujur. Hadirakan bujur-bujur. Nabi itu ada di hadapan pian. Walaupun secara kasat mata pian kada melihat, kada melihat dan kada pinandu lagi. Kada melihat, ya kah? Kita ini kada melihat nih, dan kada pinandu lagi. Yakinakan barang. Nah, karena dalam kita beribadah itu kan ada makam ihsan ngarannya. Kalau kita kada kawa melihat lawan Nabi, yakinakan Nabi melihat kita. Aja rasakan nih, assalamu alaika ayyuhan nabi, Nabi ada di hadapan. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, siapa nang membaca itu? Nah, rasakan di hati pulang nang membaca ini nah, nang memberi salam lawan Nabi ini Allah Ta'ala. Lah. Nah. Nang memberi salam lawan Nabi nih. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasakan di hati pian bahwa nang memberi salam lawan Nabi ini siapa? Allah Ta'ala. Karena Allah Ta'ala membalas tadi penghormatan Nabi. At-tahiyatul tadi kan Nabi. Nah, kalaunya assalamu alaika ayyuhan nabi, di situ dua. Yang pertama kita rasakan kehadiran ada Nabi di hadapan kita. Kemudian mbah tuntung nang membaca ni adalah nang menyahut, nang mengucap assalamu alaika ayyuhan nabi ni apa? Allah Ta'ala. Lalu sambungannya, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Salam atas kami dan atas seluruh hamba-hamba Allah nang saleh. Siapa nang membaca ini? Rasaakan nang membaca ini siapa? Nabi Muhammad. Ketika Rasulullah itu memberi penghormatan kepada Allah, Allah membalas salam kepada Nabi Muhammad. Setelah Nabi Muhammad mendapat balasan salam dari Allah, Nabi Muhammad kaganangan lawan umat. Makanya Nabi membaca, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Nah, lalu kita sunat nih lah. Nah, sunat. Nang ganggam tadi. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nih naik nah. Waktu illallahnya sunat naik nih nih. Nah, ini tadi. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, Cuma mbah illallah itu ditundukakan pulang. Nah, ditundukakan sedikit. Nah, tundukakan sedikit. Nah, imbah itu wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah, ibu jari tadi waktu membaca wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah diandak di higa sini. Nah, hakikatnya ini ngarannya syariat, ini hakikat, ini Allah, ini Nabi Muhammad. Ini sembahyang lah, lain sesembahyangan lain. Mudahan kita diberi paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sembahyang kita mun yang kayak ini kan beisi sembahyang, ada nang mahayal, nang, nah, macam-macam. Nah, itulah. Nah, jadi waktu illallah tu sunat pula, naik pula, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, turunakan sedikit. Nah, tundukakan. Nah, tundukakan. Imbah itu wa asyhadu anna Muhammadan. Nah, ibu jarinya andak di higa sini. Nah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Habis sudah rakaat lah. Nah, tahiyat awal habis. Dua tadi caranya lah. Kada habis kita. Itu cara pertama, kacak tiga lah. Nah, kacak tiga. Kemudian ada kacak ampat. Nah, kacak ampat. Jari kelingking, jari manis, jari tengah, jari ibu jari. Nah, kayak ini. Sebuting aja, telunjuk. Nah, cuma tatap caranya kayak itu jua lah. Nah, caranya kayak apa? Ini tatap ampat kacaknya. Cuman naiknya tatap illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, waktu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah turun ninya. Jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, menandakan apa? Ketika inya cagat, makamnya Allah. Ketika inya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, betunduk Muhammad Nabi kita, membedaakan antara Allah lawan Nabi Muhammad. Artinya makam Allah ini tetap di atas, makam Nabi Muhammad tetap di bawah. Jangan kena sebuku Allah ya Muhammad, Muhammad ya Allah, jangan. Nah. Jadi Allah tetap Allah, Nabi Muhammad tetap Nabi Muhammad. Setinggi apapun urang belajar makrifat, belajar ilmu hakikat, Nabi Muhammad itu tetap Nabi, tetap hambanya Allah, tetap pesuruhnya Allah. Kada kawa jadi Tuhan. Allah Ta'ala tu esa. Nah, jadi Allah tetap Allah, Nabi Muhammad tetap Nabi Muhammad. Nah, kemudian yang terakhir caranya yaitu kacak dua. Kacak dua. Nah. Kacak dua kaya apa? Nah, jari kelingking lawan jari manis. Ini nang diganggam. Sedangkan ibu jari lawan jari tengah nang kaini. Nah, bentuknya kaini. Jangan kaini lah. Jangan kaini. Atau kaya apa? Kaini kah? Nah, jangan. Ini kada kaini. Ini kaini nah. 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 Lah. Jari tengah lawan ibu jari, nah kaini. Nah. Caranya tetap naiknya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu caranya. Jadi ada kacak dua, ada kacak ampat. Ya kah? Nah. Kacak dua. Mbah itu Kacak tiga, ya kah? Nah, kacak tiga, ada kacak ampat. Nah, caranya tuh, kacak dua, kacak tiga, kacak ampat. Nah. Nah, setelah itu bangkit pula dua rakaat lagi dengan menekankan dua tapak tangan pada tempat sembahyang serta mengata Allahu Akbar, serta mengangkatkan kedua tangan kepada cuping telinga seperti perintah pada takbiratul ihram jua. Nah, jadi pada waktu kita naik setelah tahiyat awal, nah, tahiyat awal, tuntung kita tadi lah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lalu kita berdiri. Nah, berdiri ini tangan kita ini ke mana? Ke tempat sujud menekan-nekan. Nah, berdiri. Allahu Akbar. Sunat maangkat tangan. Jadi rakaat kedua setelah tahiyat awal naik ke rakaat ketiga sunat maangkat tangan. Jadi maangkat tangan itu sunatnya ampat semalam. Pertama takbiratul ihram, kemudian handak ruku, ya kah, maangkat. Kemudian sami Allahu liman hamidah. Nah, kemudian nang keempat yaitu naik daripada sesudah tahiyat awal. Nah, angkat tangan. Di mana maangkat tangannya? Bapintangan ibu jari ini, bapintangan talinga. Nih. Nah, di bawah talinga. Ini sempurnanya dapat pahala sunat pian maangkat. Asal nang kaya takbiratul ihram, nang kaya apa takbiratul ihram, nang kaya itu jua pian takbir intiqalnya. Itu dapat pahala sunat. Nah, mudahan kita dibantu, ditolong oleh Allah, diingatakan. Nah, itu sempurnanya lah. Nah, jangan alang-alang maangkat. Angkatlah. Allahu Akbar. Lah, Allahu Akbar. Nah. Sami Allahu liman hamidah. Lah, diangkat ke sini. Kenapa? Kita ni handak manuruti Nabi, itu aja. Sembahyang ni maumpati Nabi. Nya ada jua. Tapi ulun kada menyalahakan jua pang lah. Nah. Sami Allahu liman hamidah. Di sini aja nah. Kada wani jua kita menyalahakan, Pak. Kada wani jua kita lah. Kalau pinanya ada belajar di lain, ada kitabnya. Kalau di kitabnya nang belajar tu kan maangkat tu inggan sini aja nah. Nah. Sami Allah liman hamidah. Lah, nah, kita jangan menyalahkan jua. Nah, jadi mudah-mudahan ai kita nang ada belajar ini mudahan kawa memakai. Nah, lalu kita maangkat tangan lah. Nah, naik nih rakaat ketiga. Nah. Setelah sudah dikerjakan, ya kah, sujud kedua pada akhir rakaat daripada rakaat yang akhir, maka mengata Allahu Akbar lalu duduk tahiyat akhir. Nah, lah, duduk tahiyat akhir. Dan sunat duduknya itu, duduk tahiyat akhir itu ngarannya duduk tawarruk. Duduk tawarruk, yaitu mengeluarkan kaki kiri di bawah kaki kanan dan menghantarkan tangan kiri kiri dan menggenggamkan tangan kanan seperti pada tahiyat awal jua perintahnya. Maka fardu membaca tahiyat akhir seperti tahiyat awal jua lafaznya. Nah, sama aja lah, tahiyat awal akhir kan sama. Cuma tahiyat awal ni kan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kan situ berdiri kita kan. Nah. Nah, jadi sunat kita pada tahiyat akhir kemudian daripada sholawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam menambahi membaca wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta, ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Nah, jadi di kitab ini nang kaya itu bacaannya. Nang kaya nang di lain-lain betambah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, kada apa-apa ditambahi tu lah. Nah, di sini inggan wa ala ta'atika aja. Nah, kada apa-apa. Nah, kemudian kalau handak menambahi lagi napa? Allahumma inni a'udzubika, ya kah? Min adzabil qabri. Nah, terserah aja itulah. Nah, jadi tahiyat akhir ini apa? Duduknya itu duduk tawarruk. Nah, duduk tawarruk ini apa? Kaki kiri diandak ke sebelah kanan. Nah, kayak ini. Nah, dikeluarkan ke sebelah kanan. Batis kiri dikeluarkan ke sebelah kanan dan batis kanan ini didiriakan. Nah, didiriakan. Kalaunya pian sakit mendiriakan, kada apa-apa belimpai. Nya nang kada boleh belimpai itu semalam waktu sujud aja. Jadi pian tahiyat awal belimpai kada apa-apa. Duduk antara dua sujud belimpai kada apa-apa. Tahiyat awal belimpai kada apa-apa. Tahiyat akhir belimpai kada apa jua kayak ini. Cuman sunatnya mah kada dapat. Jadi munnya batisnya sehat aja lah, diriakan ai. Nah, diriakan. Nah, tahiyatnya sama kayak tadi jua. Lah, cara tahiyatnya tuh nah sama kayak tadi jua. Bacaannya, ya kah? Cuma tambahannya aja bacaannya kan ada. Nah. Dan jika ada sembahyang itu fardu subuh, demikian lafaz niatnya, usalli fardhas subhi rak'ataini adaan lillahi ta'ala. Ini kalau sembahyang saurang. Nah, kalaunya berjemaah, tambahi ja adaan makmuman, ya kah, nang jadi makmum, atau imaman nang jadi imam. Artinya, aku sembahyang fardu subuh dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Maka apabila sudah dikerjakan hingga i'tidal rakaat yang kedua, maka sunat menadahkan tapak tangan ke langit dengan terbuka keduanya, maka membaca doa kunut. Inilah doanya. Nah, jadi sunat nih, imbah kita i'tidal, ya kah? Sami'allahu liman hamidah, rakaat kedua nih. Nah, lalu kita sunat membaca doa kunut. Posisi tangan kita kayak apa? Dibuka tangan kita. Ujung-ujungnya ke mana? Ke atas. Nah, ini. Apa nang dibaca? Nah, ini doa kunutnya. Nah, ulun membaca, nah, kata salah kena. Nah, jadi doanya kaini. Nah, tangan kita kaini lah. Nah, tangan kita nih. Nih tangan kita nah. Menadahkan tapak tangan ke langit. Nah, jadi gini. Nah, apa nih baca? Nah, Allahummah-hdini fiman hadait. Ini kalau Nyeserongan lah. Nah, wa'afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Nah, sebagian ulama ada berpendapat bahwa ketika kita membaca syarra ma qadait, tangan kita ditelungkupakan. Nah, wa qini bi rahmatika, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Nah, ada sebagian ulama. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, wa innahu la yadhillu man walait, wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, falakal hamdu ala ma qadait, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbighfirli warham wa anta khairur rahimin. Kalau di dalam kitab Hidayatus Salikin sampai salawat aja lah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu Akbar. Nah, jadi doa kunut itu kada dianjurakan, kada disunatakan menyapuakan ke muha. Nah, jadi posisinya itu imbah tuntung, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa sahbihi wa sallam. Nah, langsung aja turun tangan pang. Tangan sudah aja tuntung sudah. Langsung aja tangan kada apa. Nah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah. Nah, langsung aja. Jangan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa sahbihi wa sallam. Allah. Nah. Kada usah menggawi lah. Nang kada dianjurakan tuh kada usah. Nah. Dan usahakan malah, usahakan kita sembahyang itu, bilanya kita bangkit dari badiri nih lah, batis nih diusahakan jangan begarak nang kada manfaat, nang itu jangan. Ya kadang kaya ini maklum lah. Sujud kalo. Allahu Akbar. Ini baangkat-angkat nih. Nah. Lah, ya jangan. Nah, itu. Atau pian misalnya, nah, sami'allahu liman hamidah. Nak sujud nih. Nah. Nah. Jangan anu. Lah, munnya kadada nang dianu-anu tuh, lah makruh nih mah anu gerak-gerak kaya ini nah. Lah. Nah. Nah, anu salawar kalah. Makanya salawar nukar dilonggari nukar. Pakaian tuh XL nukar M. Iya nih, mbah batungkik tuh kerah jar. Rambit. Nah, itu. Mau jam 8 sudah. Kada apa ai. Baisa tuh jam 10 ya, kada apa ai. Ilmu ini penting bae lah. Ilmu ini penting. Nah, kaidahnya kaya ini, sembahyang tuh apa hukumnya? Wajib. Ilmunya tuh lebih wajib lagi. Itu nang diperhatiakan. Jadi bahasanya kasarnya kaya inilah. Jangan tahu sembahyang aja. Ilmunya kada tahu. Ilmunya kada tahu. Amunnya handak bakakasaran, nah gitulah. Mun handak bakakasaran nih, tapi kada baik pang. Ya kalau lah, kita ini sembahyang, jangan asal sembahyang. Artinya beilmu. ilmu. Amunnya sembahyang kita ini bebarang aja, kada belajar, kada tahu, sia-sia. Nanti kita kada kasar jua kalau kaya itu lah. Nah, ini tarabang tarus. Nah, itulah. Nah, tuntung kita nih baca kunut. Nah, setelah itu maka lalu membaca tahiyat akhir, ya kah? Nah, lalu memberi salam. Maka jumlah segala rukun di dalam sembahyang subuh itu 31 dengan tertibnya. Nah, itu. Maka fardu memberi salam yang pertama sekurang-kurangnya assalamualaikum. Itu sekurang-kurangnya lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, itu sah tuh. Lah, asal kaya ini lah. Salamnya itu pakai alif lam syamsiyah. Sinnya betasydid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jangan salamualaikum. Bilanya salamualaikum, sembahyangnya kada sah. Oh, itu kan sedang lah. Ini bujur jua tuh. Nah, jadi assalamualaikum itu sekurang-kurangnya lah. Nah, nang sempurnanya assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Dan wajib didengar oleh talinga. Kenapa jadi wajib? Karena salam itu termasuk rukun qauli nang dibaca. Kada boleh pian nang kaya ini, kada sah kena sembahyang nih lah. Munnya pian kena nah tuntung tahiyat, lalu pian salam. Nah, sah lah sembahyang itu? Kada sah. Munnya kada sah pang, wajib diulang. Kenapa jadi kada sah jar? Maka salam sudah. Salam ikam kada bujur. Kada memenuhi syarat sah dari salam itu. Dan salam itu rukun, rukun qauli. Jadi sembahyang tuh rukunnya 13. Lah, rukunnya 13. Nang 13 itu kada boleh dikurangi tanpa ujur. Kalaunya ujur kada apa-apa. Misalnya talinga kada mendangar lagi kada apa-apa kan. Ya kalau kada kawa dikakarasi, kada kawa corong diandak ke sini, kada kawa. Itu ujur. Kalau kadada ujur, nang 13 itu kada boleh dikurangi. Nah, lalu salam jar Mama Aldi tadi. Salam ini macam-macam lah. Nah, ini ulun maanuakan Abah Guru Sekumpul dulu. Nah, kalau Abah Guru Sekumpul kaya ini, assalamualaikum, kumnya di muka. Assalamualaikum warahmatullah. Ke sini pulang bebulik lah, bebulik nih, betahan maksudnya. Cuma kada lawas. Nah, ada tumakninahnya deh. Kan kada mungkin assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, kan kada mungkin. Kada ada tumakninahnya. Anunya minimal apa? Assalamualaikum warahmatullah, warahmatullah yang sini. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nang diajarakan Abah Guru itu ada isinya sidin. Kenapa jadi assalamualaikum ke sini? Itu pang salamnya tadi, karena merasakan Nabi ada di hadapan. Nah, kalaunya alaikumnya ke sini pang, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bujur aja jua. Nah, di dalam kitab Asrarus Shalah, memberi salam nih lah, assalamualaikum warahmatullah. Kenapa jadi kumnya ke sini? Karena ada beberapa nang kita beri salam. Pertama, Memberi salam jamaah nang di sebelah kanan. Memberi salam kepada jin. Nah, ini jin diberi salam jua. Itu memberi salam malaikat. Jadi tiga nang diberi salam itu. Assalamualaikum warahmatullah. Siapa diberi salam nih? Jamaah kita nang di sebelah kanan. Amunnya kita sembahyang berjamaah, jamaah. Siapa lagi diberi salam? Malaikat. Siapa lagi diberi salam? Jin nang Islam. Sebelah kiri pang sama, assalamualaikum warahmatullah. Memberi salam jamaah nang di sebelah kanan. Memberi salam jin dan malaikat. Dalam kitab apa? Asrarus Shalah. Ada aja bilang. Kalau nang ke sini pang, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bilanya kumnya ke muka, rasakan nah kita memberi salam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kayak ini baik, maaf lah, maaf baik. Kita sembahyang ini, mulai kita berdiri itu nah sampai salam, Nabi itu menyaksiakan kita sembahyang. Nah, habis sudah tuh lah. Habis sudah. Sembahyang lah. Nah, jadi pian imbah ulun manu kena lah, ulun ijazahakan lawan pian berataan, ujar pian, aku terima lah, atau ulun terima lah, atau qabilna, qabiltu atau qabilna, nah, terserah aja lah. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jamaah hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ilmu nang ulun sampaiakan masalah sembahyang, masalah tata cara sembahyang, masalah rukun-rukun sembahyang, seberataan ulun maambil ijazah dari guru-guru ulun. Nah, malam hari ini ulun ijazahakan lawan pian seberataan sebagaimana guru ulun maijazahakan lawan ulun. Nah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Nah, kemudian imbah kita tuntung salam, sebagaimana perintah Nabi, Nabi itu imbah salam beristighfar. Nabi itu imbah tuntung salam istighfar. Bahasa kita napa yo? Segala sunat nang dikerjakan daripada sembahyang lima waktu itu, bila selesai itu Nabi itu bawirid. Nah, bawirid Nabi. Napa? Nah, istighfar tiga kali lah. Kemudian membaca napa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nah, nang kaya kita baca. Nah, tadi maghrib tadi jadi aja sudah tu lah. Nah, jadi ulun bawirid tu. Makanya pang bawirid lah jar. Nah, itu terserah ulun aja tu lah. Nah, lah. Jadi bilanya kita bamajelis ini, kita ringkas wiridnya. Cuman di malam-malam nang lain pian bamagrib sembahyang subuh, nah, bawirid. Sebenarnya wirid ini sebenarnya kalima waktunya bawirid sebenarnya. Nah, cuman kita ini kan nang ngaran ada haur, ada kesibukan waktu. Nah, lalu kita biasanya johor, apa, johor, asar, lawan isya. Nah, langsung aja napa, Allahumma antas salam. Jangan asa jangan apa, assalamualaikum, Allahumma anta apa, asa jangan umma, Allahumma lantas jalan aja. Nah, jadi bawirid lah. Nah, minimal itulah. Nah, wirid. Nah, pian giringi ulun ja lah, giringi ulun. Jadi kita nih wiridnya nang dalam kitab nih ja lah. Kitabnya nang dalam kitab nih ja nang ringkasnya. Nah, anunya nih. Nah, jadi istighfar tiga kali. Nah, iringi ulun lah. Kita sama-sama lah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. 10 kali lah. Nah, kemudian اللهم أجرني من النار tujuh kali. Jadi membacanya pula اللهم أجرني من النار. Sembahyang sarongan atau berjamaah tatap أجرني. Lah, jar Abah Guru Sekumpul jangan diubah-ubah. Nah, jangan diubah-ubah. Kenapa? Karena Nabi baca itu. Jadi kita maumpati Nabi. Ada sembahyang berjamaah aja harus أجرنا, kada usah gin. Tatap أجرني lah. Nah, kemudian اللهم أنت السلام. Sambil kita nih baca لا إله إلا الله وحده لا شريك له tadi, أجرني من النار itu batis jangan berubah lah, ulah. Batisnya berubah nang kaya tahiyat akhir. Jangan berubah, jangan basila pian. Jangan basila supaya dapat fadilahnya. Nah, jadi kecuali kita berubah itu, nah, membaca apa? اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Fatihah lah. Nah, Fatihah sampai tuntung lah. Kemudian وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Nah, kemudian Amanar Rasul. Nah, Amanar Rasul sampai habis. Nah, kemudian شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Nah, di dalam kitab karangan Abah Guru Sekumpul lah, ya, kita jangan langsung subhanallah, baca Al-Ikhlas sekali, ya, kaya kita mewirid aja lah. Ikhlas sekali, Al-Falaq sekali, An-Nas sekali. Hanyar اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك إلهي يا ربي subhanallah. Nah, 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Maka digenapi 100 dengan لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. يا لطيف يا كفي يا حفيظ يا شفيع، يا لطيف يا كفي يا حفيظ يا شفيع، الله يا لطيف يا وفي، الله يا كريم، أنت الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Itu 10 kali lah. Nah, kaya biasa. Nah, kemudian tuntung, lalu kita berdoa. Nah, sebelum berdoa kita membaca apa? La ilaha illallah tadi habis lah. Lalu kita membaca Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaiha nahya wa alaiha namut, wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin bi rahmatil minal aminin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, ya dzal jalali wal ikram. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an ashabi Rasulillahi ajma'in. Nah, lalu kita berdoa. Nah, jemaah, bapak, ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana ulun diijazahakan guru-guru ulun, nah, wirid sembahyang lima waktu ini ulun ijazahakan lawan pian barataan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian faslun, ini suatu pasal pada menyatakan barang yang membatalkan sembahyang dan menyatakan yang makruhnya. Jadi kada tuntung lagi nih lah. Kada tuntung lagi. Ini kisah pembatalnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Wasi'al karami ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim. Ulun minta maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat.